Sawona wethela kufa tholela benguni. Sawona wethela kufa lenkosazane enhle. Idela kufa ngishimbokodo zezweni lamakhosazana. Lezo zimali zeliyoshona ilanga kulula kunzima kuyefana kuso. Sawubamba sawubamba umkhonto wabengu nomqhele kaMawulozi ke. Zamanjalo laze layoshona ilanga kumhlophe kumnyama kwafana kuso. Abanye sabadlula benyenyeza bayihleka usulu benyonkoloza. Zona zabheka phambili nemqhele yazo kumhlophe kumnyama kwafana kuso. Wena dela kufa, thingo lwenkosazana, mchilo wamakhosikazi, lunga lomndeni kwamvelo, ngisho wena mbokodo, uyindlovukazi wasakazi inkosikazi, ewu ntokazi. Nsika yesizwe sikhukhukazi sifukamela amachwane siwafundisa ukuvuka yophanda. Wasukhala kangaka nkosazana yomqhele kwenze njani? Phakama mbokodo, wena uyinsika yesizwe, ingcebo yakho yembelwe esibelethweni sakho, ubuhlakani bokuqoqa isizwe bembelwe ezimpandeni zesibeletho sakho. Pho mase ukukhala wena koshabalala isizwe. Phakama mbokodo, ibambe ngasebukhalini uqoqa umuzi wakho, kepha ziqoqe wena kuqala ukuze isivuno sesibeletho sakho silandele awakho amagxathu. Guqa phansi ngedolo unxusa uSimakade afukamele isivuno sesibeletho sakho ngowakho lomqhele mbokodo. Ugagadlele ungavumi ukuphunyuke. Abanye bethu somandla fukamela amanyala abondla ngawo ingane zabo. Wena wawungenze njani? Wawungenze njani usukuzame konke imizamo yakho yangakuvuna? Wawungenze njani? Wemntanethela kufa khawulethwe nwahlezi ukhala nje kanti ufuze bani. Sulizinyembe ziqina khawulethu lomhlaba swamavaka uqina. Hey buhlala usebe nkosi mntanami wena wahlezi ubihla nje kanti ufuze bani. Sulizinyembe ziqina mntanami lomqhela swamagwala uqina. Nqandani makhosikazi, nqandani ingcebo yesinye senu ingalingcolisi izwe lobabamkhulu. Yebo, unemihuzuko, kepha lemihuzuko ayichazi kwahluleka, ichaza ukuba uyiqhawekazi lempi. Ngakho-ke phakama qhawekazi, angikaze ngiwubone umkhonto ocebezelayo emva kokunqoba impi. Thatha nanku umqhele wakho, uyimbokodo wena. Le imvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni, ithole labengoni. Sulizinyembe ziqina mntanami lomqhela swamagwala uqina.